Yn ôl yr hen chwedl, roedd gan Ceridwen a'i gŵr Tegid Foel ddau blentyn. Roedd y ferch, Creirfyw, yn arbennig o hardd, ond roedd y mab Morfran ap Tegid yn eithriadol o hyll, ac oherwydd hyn fe'i elwyd ef yn y Fagddi. Gan ei fod mor hyll, penderfynodd Ceridwen y byddai'n rhoi awen a gwybodaeth iddo i wneud iawn am hynny. Bu'n berwi pair gydag amrywiaeth o lysiau am flwyddyn a diwrnod, gyda'r bwriad fod Morfran yn ei yfed ac yn cael yr awen. Roedd hen ŵr dall o'r enw Morda yn cadw'r tân o dan y pair, a gwion bach yn gofalu am y pair. Pan oedd y gymysgedd bron yn barod, tasgodd tri dafn o'r pair ar law gwion bach, a chan ei bod mor boeth, fe'i rhoes yn ei geg. Sylweddolodd Ceridwen ar unwaith ei fod ef wedi derbyn yr awen yn lle ei mab, a dechreuodd ei ymlid. Newidiodd gwion bach ei ffurf yn ysgyfarnog, ond newidiodd Ceridwen ei hun yn fil iast i'w ymlid. Yna troedd gwion yn bysgodyn a Ceridwen yn ddyfrgu. Troedd gwion ei hun yn aderyn a throedd Ceridwen yn walch i'w ymlid. Yna, pan oedd y gwalch bronau ddal, gwelodd gwion bentwr o wenith. Troedd ei hun yn ronin gwenith yng nghanol y pentwr, ond troedd Ceridwen ei hun yn iar ddiau fwyta. Wedi bwyta gwion, bechiogodd Ceridwen, a naw mis yn ddiweddarach ganwyd plentyn iddi. Gwyddai Ceridwen mae gwion bach oedd y plentyn, ond roedd mor dlws fel na allai ei ladd. Gosododd ef mewn cwdin o groen a'i daflu i'r môr. Roedd gored bysgod yn eiddo i gwyddno garan hir ar y traeth rhwng Afon Dyfi ag Aberystwyth, a cheid gwerth 100 punt o bysgod yn y gored yma bob calan mai. Roedd un o'i feibion gwyddno, Elfin, yn nodedig am ei anlwc. Felly, roes gwyddno ar hawl iddo i dynnu'r gored ar galan mai y flwyddyn honno, yn y gobaith y byddai ei ffawd yn newid. Pan aeth Elfin i dynnu'r gored, nid oedd dim ynddi, ond y cwdyn lledwr yn cynnwys y baban. Cododd Elfin y baban a dywedodd wrth ei was, llyma dal Iesyn. Dyma dalcen teg, Taliesin byd, atebodd y baban.